Йилайла, хьан вола аьлла, хьан валийна. Со вай ца хьо тӀаккха хетар вон, хьан дӀахайкхина. Бислан, Бислан, мила вара. Но цхьа хӀума ду. Нахана интерес. И ца вон, уже цӀа доли, цӀа доли, дай чакхдахка деш. Алла, ден, со кхуьри айо, со хӀума ала, со дӀаса, валлахи, хьажа. Дукха болчарна гина хир ю гонка, Рахьими, Бислани, гонка аьлча хӀинца хилла яц, цхьа барт бинера цара ши, ца хууш шуьга боху шуна. Дукха хан йоцуш шимма машен эцера. Бисланца цхьа 3000 лайк вовшах дохьа камера оьцур ю аьлла, Рахьим цхьа 10 дохьа. Короче, шимма машен эца, иза къовсарий теша ю. Рахьим цхьа китайский Арризо ю, вукхун цхьа японский камера ю. Шаьш шимма къаьхьа де дийр дай боху, цхьа вон дальше йитина. Но и гонка цхьа как будто ца хиларшна дӀаялла-кх цаьршинна. ХӀули, ас хаьттича дуй, вукхо дӀаяхна, ас кху сай, вукхо шайн маста яц и олуш. ХӀинца цо хӀун дагадеана? ХӀинца со санниг цхьа юкъа ваьлла, цхьа хӀума иштта дӀа ца дайша дӀавур дац, цундела цаьршинна юкъа ваьлла, и сиха и гонка дӀаерзо дагадеана-кх суна. ХӀинца уьш хьалакхайкхина, цу коьртачу хӀун доху со ду вай? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Муха ду, хьан муха хеза, Бислан? ХӀун ду, ма дуй? Машен нормально йила ма йила? Машен йилайла, хьан вола аьлла, хьан валийна. Со вай ца хьо тӀаккха хетар вон, хьан дӀахайкхина. Так, Рама хьакхаьчна шуна. Ва алейкум ассалам. Рама пока ца ша хьуна кхайкхина. Примерно представление я, угадать. Вообще кхеча вац со. ХӀинца ша минот хехкат хьан вола аьлла, Бислан, тӀаккха хӀора ду. Бислан, Бислан, мила вара? Камера, камера. Камера, Алиеви. Ой, и намус, и гонка уже дац, цун къийса хӀума дац. И ца вон, уже цӀа доли, цӀа доли, дай чакхдахка деш, со хьан воху шуна. Шуна ма хара, гонка чӀогӀа тино цене, цхьа японский камера, хӀуна аьлла, китайский Арризо, цхьа хӀумаш бохуш. КӀентий, вопрос дуьххьара шуьга ду, воккхачун тӀе ду ло. Рахьим, вара иштта тино ца хӀунда динера, хӀун дара, бахьана хӀун дара? Доцца дийча, суна и уже интересно ца хилар дара. ХӀунда аьлча, оха китайский машенаш на рынке номер один ю хӀинца, хьан хуу баха. ТӀаккха са уже дийцам дац, аса охун цийне сай дийцан хӀума хила дера, хӀинца 100 тысяч луш саг варх сон кхетий. Аса цунца гонка ца йира, хӀунда аьлча. Гонка ца йира, ладно, но вообще хара цхьа те урчсан дӀа ма ерзинера вай. Аса просто сай дош даларе терра, цхьа выгода агӀор. Со хилла, хилла, Алла, хӀот и дуьйна дӀайуьгур ду вай. Биса ахуол. Дела да, Микаил, китайский машинаш на рынке номер один ю аьлла доказать дина боху. Хотя уьш на рынок йиъна цхьа шо, ши шо бен хан яц, хӀара машинаш ю, хӀугӀар заявить дина о себе десятками лет на рынке машина, кхетий? Камри бан уже чётко ше бух болуш машина ю. Дубайехь эконом-класс камриш ю цигахь. ХӀунда ю хаьа шуна? Таксиш ю оха камриш массо. По идее, хӀунда, потому что выгодный вариант ма ю, надёжный машина ю, кхетий? Не ломается. Хьо вац, хьо сан дукха расход чула, хӀара хула бохуш. Со связи ваьлла автодром ю, 150, 100 тысяч доьхуш йолу. Иза организовать еш ю Time Автос. Выиграть динчунна бензин дукха цигахь мел дан дага ца догӀу сан, бензин а луш. Хьо реза валахьа, хьо реза хуьлий, вай движение еш ю-кх, хӀара обкатке йоккху, аса праваш хьа а оьцуш, хӀума чекхван. Дуьйцу хьалой куьг делла. Вай, тухтин нуц деш ву, хӀинца ву хӀуди, айша, я, хьаяза камера. Вай, да то ву чӀогӀа организовать еш ву боху гонка. Цхьа со цхьа дала вай, цхьа юкъа дӀасаеш, дӀаволуш, я, цхьа тӀе хеташ. Цундела, вай ар гонка дӀайолайо, нагахь санна шуна интересно далахь. Интересно ду дац, муха ду хаьий шуна? Как обычно, 5000 лайков, начинаем. Да, со соьца цхьа хӀума ала тарло. Царна Рахьимина юкъахь со цхьа гӀониг волуш дӀадоьдуш ду, как будто бы я на него гоню. На самом деле, со Рахьим вайша дика хан ю, суна личный неприязнь яц, суна просто хӀун интересно ду. ХӀара машен, и машен дӀа а хӀоьттина, къовса ца ялийта, и всё.